E kuneroa tonu ana te ao mātauranga. Ahakoa ko ngā tikanga whakaako, ko ngā ahunga whakamua o te hangarau, he ao hurihuri tēnei. Nā reira, e whakamātau ana mātou a Network for Learning kia whakangāwari i te mahi. Neke atu i te 10 tau mātou e āwhina ana i ngā ākonga kia whakapūāwai i roto i te ao matihiko, mā te tūhono i ngā kura auraki me ngā kura Māori ki te ipurangi tere ake, haumaru ake mō te kore utu. E āhei ai ngā kaiako puta noa i te motu kia whakauru haumarutia ki ngā mea e hiahiatia ana ā-ipurangi me te āwhina i ngā ākonga kia whakatutuki ki rō akomanga. Engari ehara i te hononga noa iho. Ka whakahaumaru mātou i ngā ākonga i ngā āhuatanga kino rawa o te ipurangi, mā te āwhina kia aukati i ngā ihirangi kino me te whakaheke i te tūraru o ngā whakamōrea tuihono. E tata ana ki te rua me te haurua mano ngā kura auraki me ngā kura Māori e tautokohia ana ki ā mātou ratonga ipurangi, whakahaumaru ā-ipurangi hoki. Waihoki, kei konei ā mātou tīma tautoko kiritaki motuhake hei āwhina i ngā kura auraki me ngā kura Māori ina tino hiahiatia ai. Nā reira, e āhei ai ngā kaiako te arotahi ki te whakaako, ā, e āhei ai ngā ākonga te arotahi ki te ako.